Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Tabii ne yapıyorsun? Erkek. Dedim bir araya tebrik ederim. Sana başa da sıraması var da bu buyuruz ki. Gelme kız. Dedim tebrik edeyim. Dikkatini çek. Hayırlı olsun. Yapmasa kadar. Ne? Ya şerefsiz araçta sen bir dakika. Hadi oyna. Ama bak özellikleri izle cibime çok oynamadı sana. Vallahi oynattırmadı. Ya valla. Merhaba arıyorum cevap vermiyor. Dur şimdi ona dönüyorum. Sırayla gidiyor. Hadi. Hadi.